Today's lesson is a BAE404 week 2 lesson, and bending moment and the shear force are calculation. So in the diagram you can see there's a beam. The beam's got the length L and it's carrying there's a weight W. So in this case we can draw as a shear force diagram. So shear force is a tau by 2. So half of the shear force is the upward and another half will be the downward. And the bending moment diagram you can draw in the triangular shape. That will be at the point of this W's atom, so that will be the maximum bending moment, and the other points will be lower. So this is a bending moment diagram can be drawn in the triangular shape. So there's another pin will be 100 Newton and the 200 Newton are acting downward and reaction force is upward. Therefore that you can draw the shear force diagram. For the 100 Newton and 200 Newton, you can draw the shading pushing all the shear force in the rectangular shape. And so the 200 newtons are going downward and they are cancelled by the upward shear force. So we can draw a three-step shear force diagram. And the bending moment diagram that you get for the 100 newton, and then it will be also higher 200 newton and going down to the zero. So that will be the moment diagram. So distributed load, those loads are the point load. So all the force are acting only at this particular place. The next one is the distributed load. All the loads are equally distributed. So on the beams of the length L, all loads are equally distributed. In this case, a shear force diagram will be the half will be the triangular shape, positive half, and the negative half is going downward the triangular shape. And bending moment will be the graph. So the bending moment can be calculated by the equation WL squared divided by 8. The bending moment shape will be the graph. And also that you can see the beam. Beam is holding at this point, and the length L and the weight W is going downward. So in this case, shear force will be the rectangular shape, and the bending force will be this right angle triangular shape. So those are the distributed load and the point loads of bending moment and the shear force diagram. Whoပြောမှာတော့ပါလဲဆိုရင် the bending moment နဲ့ shear force diagram တွေဖြစ်တယ် BAE404 week 2 lesson အဲ့တော့ပုံမှန်ကြည့်တဲ့အခါမှာတန်းတစ်ခုရှိတယ်အဲ့ဒီတန်းဆိုရင်အလျား L ရှိတယ်သူ့မှာ weight W ကတက်ရောက်နေတယ်အဲ့ဒါဆိုရင် shear force ကိုဘယ်လိုဆွဲလို့ရလဲဆိုရင် down by 2 နဲ့ down by 2လို့ဆွဲလို့ရတယ်အဲ့ဒါအဲ့ shear force နှစ်ခုကဘယ်လိုဖြစ်နေလဲဆိုတော့ rectangular ပုံစံရှိနေတယ်နောက် bending moment diagram ကိုတော့ဘယ်လိုဆွဲလို့ရလဲဆိုရင် triangular ပုံဆွဲလို့ရတယ်အဲ့ W တက်ရောက်နေတဲ့နေရာမှာဆိုရင် bending moment ကအများဆုံးဖြစ်တယ်နောက်နေရာတွေမှာကျတော့ bending moment ကကျဆင်းသွားတယ်အဲ့တော့အဲ့ဒီ bending moment diagram ကိုတော့ triangular ပုံစံနဲ့ဆွဲလို့ရတယ်သတိကံပုံစံဆွဲလို့ရတယ်နောက်တစ်ခုတော့တန်းတစ်ခုရှိတယ်အဲ့ဒီတန်းတစ်ခုမှာ100 Newton နဲ့ 200 Newton ကတက်ရောက်နေတယ်အဲ့ဒီ200 Newton နဲ့ 100 Newton ကိုစတင်တဲ့အားအပေါ်ပြန်တက်ရောက်နေတယ်အဲ့တော့ shear force diagram ဆွဲတဲ့အခါမှာဆိုရင်100 Newton နဲ့ 200 Newton ဆွဲလိုက်တယ်အဲ့တော့အဲ့မှာပုံမှန်ပြထားတဲ့အတိုင်းပဲလှေကားတစ်3တစ်လို့ပုံစံမျိုးဆွဲထားလိုက်တယ်ပြီးတော့မှအဲ့တော့200 Newton ဆွဲထားလိုက်တယ်ဆွဲတဲ့အခါမှာဆိုရင် shear force ကဘယ်လိုဖြစ်နေလဲဆိုရင်3လေကားတစ်3တစ်လို့ရှိနေတယ်နောက်က bending moment diagram ကျတော့ဘယ်လိုရှိလဲဆိုရင်ဒါမှ100 Newton ကိုဆွဲလိုက်တယ်ပြီးတော့မှနောက်200 Newton ကိုဆွဲလိုက်တယ်ဆွဲလိုက်တဲ့အခါမှာဆိုရင် bending moment ကဆိုရင်3ကပုံစံเนาะစတုကပုံစံဖြစ်နေတယ်အဲ့ဒါပါလေ point လုပ်တဲ့အတွက်เนาะ bending moment နဲ့ shear force ဆွဲလာတာနောက်တစ်ခုကျတော့ distributed load အတွက်เนาะ bending moment ကိုဆွဲလာမယ်เนาะ distributed load ကျတော့ပါလဲဆိုရင်ဒီတန်းတူလုံးမှာပုံကဆိုရင်ညီညမျှဆွဲသွားတဲ့ခါအဲ့ဒါ distributed load လို့ခေါ်တယ်အဲ့တော့ distributed load အတွက် shear force ကတော့ဘယ်လိုဆွဲလို့ရလဲဆိုရင် triangular နှစ်ခုကိုဆွဲလို့ရတယ်တစ်ခုကအပေါ်ဘက်က positive နောက်တစ်ခုကဆို negative ဖြစ်နေတယ်အဲ့ဒါ bending moment ကျတော့ graph အနေနဲ့ဆွဲလို့ရတယ် graph ကတော့ WL square divided by 8အဲ့ဒါ bending moment နဲ့တွက်လို့ရတာနောက်တန်းတစ်ခုကဆိုရင်ဒါ weight W တက်ရောက်နေတဲ့အရာရှိတယ်အဲ့ဒါရဲ့ shear force ကိုတို့ဘယ်လိုဆွဲလို့ရလဲဆိုရင် triangular နဲ့ဆွဲလို့ရတယ်နော် right angle rectangular နဲ့ဆွဲလို့ရတယ်ရှိ bending moment ကတော့ triangular နဲ့ဆွဲလို့ရတာတွေ့ရလိမ့်မယ် The next one will be the shear force diagram for the cantilever beam. So the beam is a folding and the throughout the length as the weight is equally distributed. So the shear force can be calculated as WL. The shear force diagram will be a right angle triangle. And also the bending moment can be also be calculated WL squared divided by 2, and then you also see the bending moment diagram.
And when there's a weight W1, W2, W3 are adding on the beam, in this case we can draw the shear force diagram and the bending moment diagram. So the deflection can be calculated. EI into Y is a deflection. EI Y dash with the slope. EI Y double dash is this is the moment MH. This is also equal to the minus RH plus MC multiplied with H minus 2.3 L. So in this diagram that you can see the bending moment diagram. So MC moment is shown on the diagram, and also the root 2 by 3I is equal to the X. So this is a distance, and the Y. This depression is a Y dash. So the shear force diagram and bending moment diagram. So shear force is a Y dash into 2 by 3 L, and bending moment is a Y 2 by 3 into L. So the MC is at the moment is equal to R multiplied L. So R is equal to MC by I. Now, go to the so shear force and bending moment diagram is so yard. You know, a down about the swing L. The premise choke hardy. At the comma, so shear force WL go no 12 yard, and bending moment out of WL square divided by 2, so we 12 yard. Any diagram the former sweater are 20 me. Now to qua I dump on my W1, W2, W3, I don't go down the day. I don't go down the day. Shear force go W1, W2, W3, so yard, bending moment out W1, W2, W3, and square below, not try to lap on a square yard. EI Y up, so in deflection pit. Water, block water, so EI Y don't know me. EI Y desk car, and look out water, no, so the water yard. EI Y the bed desk car, the moment product. Moment upon an minus RH upon MC, now H minus 2 by 3 L 12 yard. Eddie, the moment MC for my sweat at but 2 by 3 I so H 9 Y desk got a 0 pin in the bone, swallow yami. And shear force diagram, so Y desk 2 by 3 now may bending moment out of Y 2 by 3 and now me. And on moments MC got so R and now day at a chamolo are imagine MC by I do ya. Then we saw the one problems. It can deliver 4 meter long, is spotted at the free and the by is the broad. At the same level as the fixed end, a uniformly distributed load of the 6,000 kg per meter is carried along the middle half of the beam together with a central concentric load of 5,000 kg. Determine the load on the broad and the maximum bending moment. So write the equations. So in the problems you can see the cantilever beam. So on the cantilever beams there are two kinds of weight. One way is a 6,000 kg per meter uniformly distributed load. The another way is a point load of the 5,000 kilonewton. So the uniformly distributed. The beam length is a total 4 meter, and the 5,000 kilonewton is added at the half of the beam. So the 6,000 kilogram per meter. So uniformly distributed load is distributed over the 2 meter. So in this case, we have to write down this equation. So PH minus W by 2, H minus 1 square plus W by 2, H minus 3 minus 5,000 multiply H minus 2 is equal to Y double dash. So because of the at the moment at the A point, so we have to move the moment. So the point is a P point is the upper force. So the P into H is a moving around. So when the P into H moving around, so for the uniformly distributed load is the weight divided by the 2. So the H minus 2 square, and also this is the 1 m, and for the 5 m, W by 2 multiplied H minus 3, and minus 5,000 H minus 2. This is equal to the W dash, Y double dash. So this is the equation. So because of this, W by 2 kilogram per meter for the H minus 1. So W by 2 H minus 1 kilogram multiply H minus 1 distance. So this is how we got the W by 2 into H minus 1 the whole square. So that we firstly draw the shear force diagram. I show the shear force diagram, and I also show the bending moment diagram. Any post on my climate cover, candy barbia, so 4 meter a she there, the Taka Chotaka, the Taka Lula Penny. I Lula be the Pamas with the full speed up the only day, and not cars win, so Nimana can without a load.
6,000 kilogram meter level, no, 2 meter aqua weight tail needed, and up your 9,000 kilograms so that point local level swing, no, or choke in the army with 2 meter aqua tail needed. I look tail needed so that, no, but I'm also to below since I'm the swing. You may have can we are the one. It has to be 2 kilogram meter, yellow yard. At 8 minus 1, maybe or the TV do no, choke in the army 8 minus 1, while we are maybe or the TV. While we want it, and I'm going to do H minus 1, and I'll mark H minus 1 and Yao. And I'll imagine below yellow yard, so PH no, W/2 H minus 1 square, about W/2 H minus 3, and no 5,000 H minus 2 are wind the bed dash yellow yard. And I'll imagine here the shear phone and pending moment, no. Hello, moment, imagine here like this. Here you must pull my sweater out when shear for diagram, pending moment diagram, you pull down sweater out to Yalime. So we saw the diagram. So therefore the first equation will be this PH minus W/2 H minus 1 square plus W/2 H minus 3 minus 5,000 multiplied H minus 2 is equal to 1 divided dash. And so that we integrate. So by integrating, what you call is a EIY dash equal to P/2 H square minus 6,000 H minus 1 power 3 divided by 6 plus 6,000 divided by 6 H minus 3 power 3 minus 5,000 multiplied H minus 2 square divided by 2 plus A. This is equation 2. And also that we integrate again, EIY is equal to P/6 H power 3 minus 260 H minus 1 power 4 plus 250 H minus 3 power 4 minus 2,500.3 H minus 2 power 3 plus AH plus B. So this is the equation 3. For the n condition, so at the H equal to 0, Y equal to 0. So all the 0 value we substitute in the equation so that we got the B equal to 0. X is equal to 4 meter. So in this case, Y dash equal to 0. So that all these are substituted 4 meter and the Y dash equal to 0. So that by substituting in the equation, so you got the A is equal to 36,000 minus 80. And the 2 have to find the A. So the X is equal to 4 meter, Y equal to 0. So we substitute in equation, finally A equal to the minus 8,000. အဲ့တော့ညီမချင်းကိုဆက်ပြီးရေးမယ်ရေးတဲ့အခါမှာဆိုရင်နော်ပထမတိုးရခဲ့တဲ့ညီမချင်းကဘာဖြစ်နေလဲဆိုတော့ PH အနှုတ် W/2 H အနှုတ်1နှစ်ထပ်အပေါင်း W/2 H အနှုတ်3အနှုတ်9000အမြောက် H အနှုတ်2ညီမချင်းက Y တပည့်တက်ဆိုရင်ညီမချင်းရတယ်အဲ့ဒါကိုမှ integrate လုပ်တဲ့အခါမှာဆိုရင် EIY တက်ညီမချင်း P/2 H square အနှုတ် 6000အမြောက် H အနှုတ်1 power 3အဲ့ဒါမှ6နဲ့စားမယ်ပြီးတော့ 6000 ကို60နဲ့စားမယ် H အနှုတ်3 power 3အနှုတ်နော် 5000အမြောက် H အနှုတ်2 power 2အဲ့ဒါမှ2နဲ့စားမယ်အပေါင်း A အဲ့ဒါညီမချင်းတစ်ခုရတယ်အဲ့ဒါကိုထပ်ပြီးတော့ integrate လုပ်လိုက်တဲ့ဆိုရင် EIY ညီမချင်း P/6 H power 3အနှုတ်260 H minus 1 power 4 about 250 H minus 3 power 4အနှုတ်2,500.3 H minus 2 power 3အပေါင်း AH ပေါင်း B ဆိုတာညီမချင်းကိုရမယ်အဲ့တော့ n condition ကိုထည့်လိုက်တယ် H ညီမချင်း0နဲ့ Y ညီမချင်း0 H ညီမချင်း0က Y ညီမချင်း0ဖြစ်တယ်အဲ့တော့ညီမချင်းလုံးမှာအစားထည့်လိုက်တယ်ဆိုရင် B ညီမချင်း0ဆိုရင်ညီမချင်းကိုရမယ်အဲနောက်တစ်ခါ H ညီမချင်း4မီတာမှာ Y dash က0အဲ့တော့အဲ့ဒီ H ညီမချင်းနော်ညီမချင်း2မှာအစားထည့်လိုက်တယ် H ညီမ4ကိုအစားထည့်ပြီးတော့ Y dash ညီမ3က0ကိုအစားထည့်လိုက်တယ်ဆိုရင် A ညီမချင်း36,000အနှုတ်နော် 8B ဆိုတာရတယ်အဲ့တော့ A ကိုရှာမယ်အဲ့တော့ညီမချင်း3မှာဆိုရင် H ညီမချင်း4မီတာ4မီတာမှာဆိုရင် Y က0ဖြစ်တယ်အဲ့တော့အဲ့ဒီညီမချင်းနေရာမှာနော်အစားထည့်လိုက်တယ် A တန်ဖိုးတွေနော် B တန်ဖိုးတွေကိုအစားထည့်လိုက်တယ်နော်4 H ညီမနေရာမှာဆိုရင်4မီတာကိုထည့်လိုက်တယ်ဆိုရင် A ကအနှုတ်နော်8000ဆိုရမှာဖြစ်တယ်Therefore, that we got that A is equal to say 36,000 minus 8B, so the B is equal to 36,000 minus A divided by 8. So the A values are you substitute minus 8,000. So finally we saw that 36,000 minus 8,000. So this equal to the 44,000 divided by 8. So you got the 5,500 kilograms. So this is the answer. So therefore the equation we use are the Y dash equal to KY into M0 L divided by EI and Y is equal to the K2 M0 L squared divided by EI. So in this case M0 is a moment, A is a length, E is the elasticity constant and I is a moment of inertia. So that then you can see the bin loading diagram. For the cantilever bins, weight
is adding on the cantilever beam. So the K1 is equal to half for the freehand, K2 is also the 1/3 for the freehand. And also the uniformly distributed load. The capital W is equal to small w multiplied L. W is a weight by the length, weight by meter, and the A is a length. So in this case, for the background of the cantilever beam, so K1 is equal to 1/6 for the freehand, K2 equal to 1/8 for the freehand. And another beam is supported by the two support. So in this case, Y can also be calculated. So the background of the two supported beams are K1 equal to 1/16 and the K2 equal to 1/48. Another beam with the uniformly distributed beam is supported at the 2 points. So that the supporting points are the L/2 each from the center. So for that count, the loadings are K1 is equal to the 1/24 and the K2 equal to 5/384. So this is the mid-span loading. အဲ့တော့အဲ့ဒီပု္ပ္ပာကိုဆက်ပြီးတွက်တဲ့အခါမှာဆိုရင် A ရဆိုရင် 3600 လို့ 8B ဆိုရင် 8B ဆိုရင်ညီမချင်းကိုရတယ်အဲ့ဒါကြောင့်မလို့ B ညီမချင်း 3600လေးကနေ A ကိုနှုတ်ပြီးတော့ရှင်းနဲ့စားရမယ်အဲ့ဒါဆိုရင် 3600လေးကနေပြီးတော့အနှုတ်8000ကိုနှုတ်မဲ့ပြီးတော့ရှင်းနဲ့စားတယ်ဆိုရင် 4000ကိုရှင်းနဲ့စားတဲ့အတွက်နော် 5000 ကီလိုဂရမ်ဆိုတာရမှာဖြစ်တယ်အဲ့ဒါကြောင့် Y တက်ညီမချင်း K1 M0L by E by လို့တွက်လို့ရတယ် Y ညီမချင်း K2 M0L square by E by ဆိုတဲ့ညီမချင်းကိုရေးလို့ရတယ်အဲ့ဒီမှာ Y test ကဆိုတာနော်ကွေးသွားတဲ့ slope နှုံးနော် Y ရတော့ဘယ်လောက်ကွေးသွားတဲ့နှုံးနော်ဘယ်လောက်ဆိုနော်ဒီဘင်းကဘယ်လောက်ကောက်သွားလဲဆိုတာကိုတွက်တာအဲ့တော့ K1 နဲ့ K2 ကဂိမ်းစီတွေဖြစ်တယ် M0 က moment ဖြစ်တယ် A ဆိုရင်တော့အလျားဖြစ်တယ် E ဆိုရင် elasticity constant ဖြစ်တယ် I ကတော့ moment of inertia ဖြစ်တယ်အဲ့တော့ K1 K2 ကိုနော်အဲ့ဒီရက်မတွေကိုနော်ဝန်တင်ထားတာတွေကိုမူတည်ပြီးတော့တွက်လို့ရတယ်အဲ့တော့ပုံမှန်ကြည့်လိုက်ဆိုရက်မတစ်ခုကိုနော်ချုပ်ထားတယ်ချုပ်ထားပြီးတော့မှနော်ဘုံတစ်ဖြူကနေအောက်ကိုတက်ရောက်ပြီးတော့နော်တက်ရောက်ထားတယ်အဲ့ဒါဆိုရင် K1 တန်ဖိုးကနှစ်ပိုင်းတစ်ပိုင်းနဲ့ညီတယ် K2 ကတော့သုံးပိုင်းတစ်ပိုင်းနဲ့ညီတယ်အဲနောက်တစ်ခုဘင်းတစ်ခုကျတော့ဘယ်လိုဖြစ်နေလဲဆိုတော့ဒီမှာတို့ညီမျှတဲ့ဝန်ကဖြတ်ပြီးသွားလားတမီတာရှိတိုင်းမှာဆိုရင်ဝန်ကတစ်ဖြူအသေးရှိတယ်အဲ့တော့ L မီတာအရှည်မှာဆိုရင်တစ်ဖြူအသေးနဲ့ L နဲ့မြောက်တယ်အဲ့ဒါဆိုရင်တစ်ဖြူအကြီးအဲ့ဒီဘင်းလို့ဟာမျိုးကြတော့နော် K1 ကို6ပုံတစ်ပုံလို့တွဲလို့ရတယ် K2 ကတော့10ပုံတစ်ပုံလို့ရေးလို့ရတယ်အဲနောက်တစ်ခုကတော့လိုက်ဘင်းတစ်ခုကဆို2နေရာကနေပြီးတော့ဘေးကနေမှာထားတဲ့ဘင်းတွေအဲ့လို2နေရာကနေပြီးမှာထားတဲ့ဘင်းမျိုးဆိုရင် K1 က 1/16 K2 ကတော့ 1/48 အဲ့ဒါဆိုရင် mid-span loading လို့ခေါ်တယ်နောက်တစ်ခုကတော့အဲ့ဒီဘင်းတစ်ခုကဝန်ကိုညီမျှမျှဖြန့်ဝေထားတဲ့ဘင်းဖြစ်နေတယ်နောက်သူ့ကိုဝန်ဘေးတစ်ပတ်တစ်ချက်စီကနေမှာထားတယ်အဲ့ဒါဆိုရင် K1 က 1/24 နဲ့ညီပြီးတော့ K2 က 5/384 နဲ့ညီတယ် Then we saw the one problem an initially straight and horizontal cantilever or uniform section and the length L in rigid bill in the YN and carries a uniformly distributed load of the intensities omega for a distance of the L/2 measured from the bill in N. Determine the terms of the omega, L, E, and I is an expression for the slope of the cantilever at the end of the load. B is a depression at the free end. C, the force in the vertical prop free is to be applied at the force end in order to restore this end to the same horizontal level as a base end. So in this case, the straight line beam and also horizontal condition beam. So the beam has the uniform section and the length equal to the L. So this is the one end is attached at the one end and it carry the uniformly distributed load of the omega. So the uniformly distributed load is distributed over the L/2 distance. So we have to find out the omega, L, E, and I. So A is we have to find the slope, and B we have to find the deflection, and the C we have to find the force in the particular prop. So in this case, we write down the equation. For that is the slope of the cantilever. Slope of the cantilever is y dash B is equal to the 1/6 omega and the BC power Q divided by EI. So in this case, 1/48 or omega L power Q divided by EI. So this is for the slope. And number B, we also have to find the deflection. Deflection is YA. YA is equal to YB multiplied AB. So this equal to the y dash B is equal to 1/8 omega L/2 the whole power 4 divided by EI. So therefore we got the half multiplying WL power 3 divided by 48 EI. So you got 7 divided by 384 WL power 4 by EI.
So this is the thing we got. And another thing is that we can draw the diagram. So in this case, the force P is equal to the 7 divided by the 128 WL. So YB is equal to the YA, so the 1/3 into PL power 3 by EI is equal to 7 divided by 384 WL power 4 by EI. So the loading diagrams we can draw the loading diagram. So crossing this diagrams the beam will be bent. So in this case we have to suppose there's a beam not to bend. So the force P that prevent the beam from the bending is equal to the 7 divided by 128 and the WL. So in this case YBS must be equal to YA so that the beam will not bend. So in this case YB force can be calculated 1/3 into PL power 3 by EI is equal to and so 7 divided by the 384 WL power 4 by EI. So by solving this one we call the P is equal to the 7 divided by 128 WL. အဲ့တော့ဒီပုံစံမှာဘယ်လိုပြထားလဲဆိုဘင်းတစ်ခုရှိတယ်အဲ့ဒီဘင်းတစ်ခုကဆိုရင်เนาะအလျာအရှိရှိတဲ့ဘင်းရှိတယ်အဲ့ဒီမှာဆိုရင်ဒါညီညီများဖြန့်ဝေလာတဲ့ပုံเนาะဘုံက L by 2အထိကိုသူကเนาะတင်ထားတယ်တင်ထားတဲ့ဆိုရင်เนาะအဲ့ဒီခါမှာဘာကိုတွေ့ရမလဲဆိုရင်ဒီလိုဘုံရဲ့ဖြန့်ဝေနှုန်းတစ်ဖြူလေးနောက်ပြီးတော့ဘင်းရဲ့အရှိ L လေး E လေးเนาะ elasticity constant E နဲ့ I နဲ့ပါတဲ့เนาะညီမချင်းကိုရေးရမယ်ရေးရမယ့်ခါမှာအဲ့ညီမချင်းကိုသုံးပြီးတော့မှတော့ဘင်းရဲ့ slope ကိုတွေ့ရမယ်နောက်ပြီးတော့ဘယ်လောက်ကွေးသွားတယ်ဆိုတဲ့ deflection ကိုတွေ့ရမယ်အဲ့ဒီဘင်းကိုအဲ့လိုမကွေးနိုင်ဘူးမကွေးသွားအောင်ပြည်နေရာကနေပြီးအောက်ကနေထောက်မှထားတယ်အဲ့ဒီထောက်မှထားတဲ့ force P ကိုလည်းတွေ့ရမှာဖြစ်တယ်အဲ့တော့ပထမအဆုံးတော့ slope ကိုညီမချင်းရေးလိုက်တယ် y dash b ညီမချင်း 1/6 နော် omega pc power 3 divided by EI ကိုရေးလိုက်တယ်အဲ့ဒါဆိုရင် 1/48 omega L power 3 by EI ဆိုမှာဖြစ်တယ်နောက်တစ်ခုကတော့ဒီဘင်းကိုဘယ်လောက်ကောက်သွားလဲဆိုတာတွေ့တဲ့အခါမှာဆိုရင် YA ညီမကြီး YB အမြောက် AB အဲ့ဒါကြောင့်မလို့ y dash b အဲ့ဒါဆိုရင် 1/8 omega L by 2 power 4 by EI ဆိုရင် 1/2 multiplied WL power 3 by 48 EI အဲ့ဒါဆိုရင်7 divided by 384 WL power 4 by EI ညီမချင်းကိုရမယ်အဲ့တော့အဲ့လိုဘင်းကိုအဲ့လိုမကောက်သွားဖို့တဲ့ပြည်နေရာကနေပြီးတော့နော်ပြန်မထားတာအဲ့ဒါဆိုရင် YB နဲ့ YA နဲ့ညီရမယ်YB ကိုတို့ဘယ်လိုတွက်လို့ဆိုရင် 1/3 PL power 3 by EI အဲ့ဒါဘာနဲ့ညီလဲဆိုရင်နော်အောက်ကိုကွေးဝအောင်နော်တက်ရောက်နေတဲ့အားတွေဖြစ်တဲ့7 divided by 384 WL power 4 by EI နဲ့ညီမချင်းချပြီးရေးလို့ရတယ်ညီမချင်းကိုရှင်းလိုက်တဲ့အခါမှာဆိုရင် P တန်ဖိုးသည်7 divided by 128 WL ဆိုတဲ့တန်ဖိုးကိုရမှာဖြစ်တယ် And then we saw the problem. The following results are obtained in a tensile test on a mild specimen of the original diameter 2 cm and the gauge length 4 cm. At the limit of the proportionality, the load was at 80,000 Newton and the extension 0.048 millimeter. The specimen yield at a load of the 85,000 Newton. The maximum load withstood was 150,000 Newton and that the load at the pressure was 100 kilonewton. When the two parts were fitted together after being broken, the length between the gate points was found to be 5.56 cm and the diameter at the neck was 1.58 cm. Calculate A Young modulus, B the stress at the limit of the proportionality, C yield stress, D ultimate tensile stress, E percentage elongation, F construction, G the stress at the fracture. And in the case you can see there's a diameter of 2 cm specimen, so that the gate length is 4 cm. So for the proportionalities, the load is 80,000 Newton and the extensions are 0.48 millimeter. So that the specimen yield the load at the 85,000 Newton. So the maximum load withstood is 150,000 Newton. And that the load at the pressure is 100 kilonewton. So two parts are fitted together after being broken. So the length between the gate point is 5.56 centimeter and the diameter of the neck is 1.58 centimeter. So we have to calculate the Young modulus, stress at the limit of the proportionality, yield stress, ultimate tensile stress, percentage elongation, construction, the stress at the fracture. So firstly we calculate the area. Area pi by 4 into 2 centimeter square. A is equal to the 4 centimeter, B is 80,000 Newton, X is 0.048 millimeter. PC is 85,000 Newton, PD is 150,000, S is equal to the 5/5 minus 4. So in this case, A test is equal to pi by 4 into 1/5 square. P is 100,000 Newton. So firstly, you calculate the E. E is equal to PL by
AXA. So that 80,000 multiplied 40 millimeter divided by pi by 4, 20 square multiplied 0.048. So you got the 213000 Newton per millimeter square. And stress GA can also be calculated PA by AA. So 80,000 Newton divided by pi by 4 into 20 square. So you got the 255 Newton per millimeter square. The yield stress also can be calculated PC by A. So 85,000 divided by pi by 4 into 20 square. You got a 271 Newton per millimeter square. Now the post are below the steel my steel spaceman bomb, my steel post and bomber, not 2 hours that a chain in the machine, killing a lace in the machine, a poma, not 10 size test go low me. I took a logo that he told the Kamatui as he had a fish sheila, a elu sheila, the chain in machine, low D, 80,000 Newton, a shewa, as he had the Tomia Tomia Lishi millimeter, Eddie spaceman as with the 85,000 Newton ခန်းနိုင်တယ်အဲ့တော့မကျိုးပြတ်ခင်အထိခန်းနိုင်တဲ့ဝန်အားဒီ 150,000 Newton ဖြစ်နေပြီးတော့အဲ့ဒီကျိုးပြတ်သွားတဲ့အခါမှာရှိတဲ့ဝန်ဒီ100 kilo Newton ဖြစ်နေတယ်အဲ့တော့အစိတ်ပိုင်းတစ်ခုကိုအတူတကွဆက်လိုက်တဲ့အခါဆက်ပြီးတော့မှဒါကျိုးသွားတာဖြစ်တယ်အဲ့တော့ဒီလိုအဲ့ gate အဲ့လိုမျိုးအစိတ်ပိုင်းဆက်ထားတဲ့နေရာအထိမှာရှိတဲ့အရှည်ဒီ 9.58 cm ရှိနေတယ်အဲ့တော့အဲ့လိုကျိုးနေတဲ့ကျိုးစကျိုးတဲ့နေရာမှာဆိုရင်ဒါတဖြည်းဖြည်းတန်နော် diameter ပေးသွားတယ်ပေးသွားတဲ့အခါမှာဆိုရင်အဲ့ဒါနေမင်းနေရာရှိဖြစ်တယ်လို့ခေါ်တယ်အဲ့ဒါဆိုရင်အဲ့မှာရှိတဲ့နော်အချင်းဒီဒါ 1.58 cm ရှိနေတယ်အဲ့တော့ဘာလို့တွဲရမလဲဆိုတော့ A ဟိုရမော်ကြီးလို့တွဲရမယ်ဒါ B ကတော့ဘာလို့တွဲလဲဆိုရင်အဲ့လိုနော်ဘုံကတဖြည်းဖြည်းနော်ဘုံပေးတဲ့ခါမှာအစရတဖြည်းဖြည်းကိုနော်လိုက်ရောညီတွေရှည်ထွက်လာတယ်အဲ့ရှည်ထွက်လာတဲ့နေရာမှာအချိန်မှာရှိတဲ့နော်ဘုံကတန်အားကိုတွဲရမယ်နောက်ပြီးတော့အများဆုံးခံနိုင်တဲ့တန်အားကိုတွဲရမယ်နော်အများဆုံးခံနိုင်တဲ့ဆွဲအားကိုတွဲရမယ်နောက်ပြီးတော့ရှည်သွားတဲ့နော်အခြေရဲ့နော် percentage ကိုတွဲရမယ်နောက်ပြီးတော့ဘယ်လောက်ကျုံဝင်သွားလဲဆိုတာတွဲရမယ်အဲဒီကျိုးတဲ့အချိန်မှာရှိတဲ့အများဆုံးနော်တန်အားကိုတွဲရမယ်အဲ့တော့ပထမဦးဆုံးသူ့ရဲ့ area ကိုတွက်လိုက်တယ်ဆိုတော့2 cm ရှိတဲ့ diameter ဆိုတဲ့အတွက် area pi by 2 multiply 2 cm square အဲ့လိုထည့်ပြီးတွက်လိုက်မယ်အဲ့တော့အရှည် area ဆိုရင်4 cm ရှိတယ်အဲ့ဒီမှာဆိုရင် area နေရာမှာရှိတဲ့လို့နော် proportional ရှိတဲ့အချိန်မှာရှိတဲ့နော်ဘွန်အားစီဆို PA လို့ခေါ်တယ်အဲ့ဒါ 80,000 Newton လို့ခေါ်တယ်နောက်ထည့်လိုက်မယ်အဲ့ကိုနော်ဘွန်ပေးတဲ့အခါမှာဆိုရင်လိုက်ရောညီတွေရှည်ထွက်လာတဲ့အစရာဒီ3.48 မီလီမီတာအဲ့တော့အဲ့စရာ3.48 မီလီမီတာထည့်လိုက်တယ်နောက်တစ်ခါဆက်ပြီးတော့တဖြည်းဖြည်းဝင်တိုးပေးလိုက်တဲ့အခါမှာရှိတဲ့ဝန်အားဒီ PCR 85,000 Newton ရှိနေတယ်အဲစပြီးတော့ပုံပြက်လာတဲ့အခါမှာရှိတဲ့ဝန်အားဒီ 150,000 Newton ဖြစ်နေတယ်အဲ့ဒီခါမှာရှိတဲ့နော်အရှည်ဒီတော့ 5.5 cm နဲ့ 4 cm ကိုနှုတ်လိုက်ရမယ်နောက်ပြီးတော့အဲ့လိုတော့တဖြည်းကျုပ်ဝင်သွားတဲ့ area ဒီနော် pi by 4 into 1.5 square လို့ထည့်ရမယ်နောက်ပြီးကျိုးတဲ့အခါမှာရှိတဲ့ဝန်အားတော့ PE လို့ခေါ်တယ် 100,000 Newton လို့ခေါ်တယ်ပထမဆုံးတော့ E ကိုတွက်မယ် E ဆိုရင် PL ကို AH နဲ့စားမယ်အဲ့တော့ P နေရာမှာ80,000 ထည့်မယ်A နေရာမှာ40 mm ထည့်မယ် A နေရာမှာ pi by 4 20 square ထည့်မယ် H နေရာမှာ 0.04 mm ထည့်လိုက်တဲ့အခါမှာဆိုရင် 213,000 Newton per millimeter square ဆိုရလာမယ်နံပါတ်2ကတော့ဘယ်ကိုတွက်မလဲဆိုရင်အဲ့ proportional ဖြစ်နေတဲ့အချိန်မှာရှိတဲ့ဝန်တန်အားကိုတွက်ရမယ်အဲ့ GA proportional ဖြစ်နေတဲ့အခါမှာရှိတဲ့တန်အား POA နဲ့စားမယ်80,000ကို pi by 4 20 square နဲ့စားတဲ့အခါမှာ255 Newton per millimeter square ကိုရမယ်နောက်တစ်ခုကတော့တဖြည်းဖြည်းနော်ပုံပြက်ခံဒီအခါမှာရှိတဲ့တန်အား yield stress လို့ခေါ်တယ်အဲ့ဒါ GY ဆိုရင် PCOA နဲ့စားရမယ်85,000ကို pi by 4အမြောက်20 square နဲ့စားတဲ့အခါမှာ271 Newton per millimeter square ကိုရမှာဖြစ်တယ် Can continue to calculate that ultimate tensile stress. So ultimate tensile stress is GD is equal to PD by A. So that 150,000 divided by pi by 4 multiplied by 20 square. So you got 478 Newton per millimeter square. So percentage elongation delta L. So 5.56 minus 4 divided by 4 is equal to the 13%. And also the percentage of contraction. So percentage delta A. So percentage delta A is pi by 4 multiplied by 2 square minus pi by 4 multiplied by 1.58 square divided by pi by 4 multiplied by 2 square. So you got 37.59%. And also there's a ultimate stress, GE. So PE divided by A. So 100,000 divided by pi by 4 multiplied by 20 square. So you got 318.67 Newton per millimeter square. And therefore that we write down the equation. Safety factor SF is equal to UTS. So ultimate tensile stress divided by working stress, or the yield stress by working stress. And resilience is equal to the ability to store or the absorb the energy without permanent deformation. So resilience can be also be calculated GA squared divided by 2E.
ခုနပုံစံပုစဆက်ပြမယ် UD ဆိုတာ ultimate tensile stress အဲ့တော့ GD ညီမချင်း PD ကို A နဲ့စားမယ်150 150,000 ကိုမှ pi by 4 20 square နဲ့စားတဲ့အခါမှာဆိုရင်478 Newton millimeter square ကိုရမယ်percentage ဆိုတာ contraction ဆိုတော့ percentage elongation ဆိုတော့ percentage data ကိုတွက်မယ်အဲ့တော့5 by 5 6တရားနေ4ကိုနှုတ်မယ်နောက်ပြီးတော့4နဲ့စားတဲ့အခါမှာဆိုရင် 39% ရမယ်percentage contraction ကျတော့ pi by 4 multiply 2 square minus pi by 4 multiply 1 by 5 square အဲ့ဒါကိုမှ pi by 4 multiply 2 square နဲ့စားတဲ့အခါမှာဆိုရင် 37.59% နဲ့ရမယ်အဲ့ဒါ ultimate စာ stress ကို G ရတော့ပါလဲဆိုရင် PE ကိုမှ A နဲ့စားမယ် 100,000 ကိုpi by 4 multiply 20 square နဲ့စားတဲ့အခါမှာဆိုရင်318.67 Newton per millimeter square ရမယ်အဲ့တော့ SS ဆိုတာဆိုရင် safety factor ဝန်တစ်ခုက ultimate အများဆုံးခံနိုင်ဝန်အားနဲ့ပုံမှန်အလုပ်လုပ်တဲ့ဝန်အားရဲ့အချိုးကို safety factor လို့ခေါ်တယ်safety factor ဖြစ်တဲ့ SFC ultimate tensile stress ဖြစ်တဲ့ UDS ဖြစ်တဲ့အများဆုံးတင်နိုင်တဲ့ဝန်ထဲကနေပြီးတော့အဲ့ဒါကိုမှပုံမှန်အလုပ်လုပ်တဲ့ဝန် walking stress နဲ့စားမယ်အဲ့တော့ SS ညီမကြီး UDS by walking stress သို့မဟုတ်လေအများဆုံးခံနိုင်ပုံအားတွေ G stress လို့ခေါ်တယ်အဲ့ဒါမှ walking stress နဲ့စားရင် safety factor asset ကိုရမယ် resilience ဆိုတာတော့ဗာလဲဆိုရင်ပုံမပြောင်းဘဲနဲ့စုပ်ယူနိုင်တဲ့စွမ်းအင်အဲ့ဒါကို resilience လို့ခေါ်တယ်ability to store or absorb energy without permanent deformation ပုံကိုအမြဲတမ်းကိုပုံမပြောင်းသွားဘဲနဲ့ဝန်ကိုစုပ်ယူနိုင်တဲ့စွမ်းအင်ကိုစုပ်ယူနိုင်မှုကို resilience လို့ခေါ်တယ်အဲ resilience ကိုလို့ GA square ကို 2AB နဲ့စားမယ် GA square ဆိုတာဗာလဲဆိုရင်ဒီပုံမပြောင်းခင်အထိခံနိုင်တဲ့ဓာတ်အားအဲပုံမပြောင်းဘဲနဲ့ခံနိုင်တဲ့ဓာတ်အားဖြစ်တဲ့ G နှစ်ထပ်ကိုမှ 2E နဲ့စားမယ် E ရဆိုရင်ဒါ Young modular ဆို G နှစ်ထပ်ကို 2E နဲ့စားခြင်းအပြင် resilient ကိုတွက်လို့ရမှာဖြစ်တယ် And then we continue to solve the problem. So the problem is given. In the joint shown, if the diameter of the rod is a 5 centimeter and the thickness of the quarter is a 1 by 25 centimeter, find the other dimensions required so that the strength shall be against all types of the failure. Permissible stresses are the 300 Newton per millimeter square, tension 550 Newton per millimeter square, shear in the members, and the 225 Newton per millimeter square in the quarter, and the 450 Newton per millimeter square cushion. So in this case, we see the quarter. So quarter the dimensions are given. So in the diagram, you can see the D, H, B, A, B. So in this case, also I indicate the shear area. So that the shear area can also be calculated. So that the tension in the rod can be calculated. Tensile stress G is equal to P by A. So P by pi by 4 D square. So this is therefore P is equal to G multiplied A. So G is already given 300 Newton per millimeter square. A is a pi by 4 into 50 square. Because of that, this the rod diameter is 50 centimeter. 50 centimeter to 5 centimeter. So 50 millimeter. So pi by 4, 300 Newton per millimeter square multiplied pi by 4 multiply 50 squares. So you got 588,000 Newton. And the final shear and the quarter through this are A, B, and CD. This is the base shear. The base shear is equal to P divided by ASH. So this is a P divided by A1 plus A2. So the base shear square is 225 Newton per millimeter square. The P is 588,000 divided by 2 multiplied C multiplies 12.5 millimeter. So in this case, we can calculate C is equal to 105 millimeter. အဲ့တော့ဒီပု္ပ္ပာမှာပို့ပြလာတဲ့ joint ကိုဆွဲပြတာလေအဲ့ joint တစ်ခုမှာဆိုရင် raw ရဲ့ diameter ဆိုရင် 5 cm ရှိတယ်အဲ့ဒီမှာ quarter တွေမှာရဲ့ဒီ quarter တွေရဲ့အထူအားဆိုရင် 1.25 cm ဖြစ်တယ်အဲ့တော့ဒီ strength ကဆိုရင်ဒီလိုမကျိုးမပြအောင်ပဲခံနိုင်ရမယ်တခြားအတိုင်းဓာတ်တွေကိုဆွဲရမှာဖြစ်တယ်အဲ့မှာလက်ခံနိုင်တဲ့ဓာတ်တွေ300 Newton per millimeter square tension ဖြစ်နေတယ်နောက်ပြီးတော့150 millimeters Newton per millimeter square shear stress ဖြစ်နေတယ်အဲ့ဒီမှာ225 Newton per millimeter square ဒီ quarter မှာဖြစ်ပြီးတော့ဒီက450 Newton per millimeter square ဒီ crush မှာဖြစ်နေတယ်အဲ့ဒီပုံမှာဆွဲပြထားတဲ့ကမှာဆိုရင်ပုံတွေ့ရမယ်အဲ့ P တွေA တွေ B တွေအဲ့ quarter ဘယ်လိုထားလဲ shear area ဘယ်လိုထားလဲဆိုတော့ပုံမှာဆွဲပြထားတယ်အဲ့ဒီကမှာလည်း rod ထဲမှာရှိတဲ့ tension ကိုတွေ့ရမယ်အဲ့တော့ tensile stress G ဒီ P ကိုမှ A နဲ့စားမယ်အဲ့တော့ P ကိုမှ pi by 4 D square နဲ့စားမယ်အဲ့တော့ P ဒီ G နဲ့ A နဲ့ညှောက်မယ်အဲ့တော့ G ရဆိုရင် stress ဖြစ်တဲ့300 Newton per millimeter square area တော့5 cm diameter ပေးထားတယ်အဲ့တော့5 cm ဆို50 mm အဲ့တော့ pi by 4 50 နှစ်ထပ် square အဲ့ဒါနဲ့
မှာ300 Newton per millimeter square နဲ့တွက်တဲ့အခါမှာဆိုရင် 588,000 Newton ကိုရမှာဖြစ်တယ်နောက်တစ်ခါနော်ဒီ quarter ရဲ့နော် A နဲ့ B နဲ့ C ကိုဖြတ်ပြီးတော့ဖြစ်နေတဲ့ shear ကြတော့ဒါပါလဲဆိုရင် double shear လို့ခေါ်တယ်အဲ့တော့ double shear ဆိုရင် shear stress တောင်က B နေရာမှာ ASA တွေမှာ A1 အပေါင်း A2 နှစ်ခုနဲ့စားရမယ်225 Newton per millimeter square ဒီဘာနဲ့ကြည့်လဲဆို588,000အဲ့ဒါအောင်မှာ2 multiply C multiply 12/5အဲ့ရနေတွက်တဲ့အခါမှာ C 105 millimeter ကိုရမှာဖြစ်တယ်And we continue to solve this problem. So by the shear of the right hand member through the EF and the GH, the shear of the upper and lower. So in this case, we see that the diagram in this EF and GH. So in this case, the pieces is coming out. So in this case, the A and B's are the area. So down is square to the B divided by ASA. So this is the B divided by 4AB. So AB is square to B by 4 down. So the 588,000 divided by 4 multiply the 150. So from that you got the AB equal to 986 millimeter square. And number 4 is the by shear of the left hand member through the IK and the LM. This is the shear. So down equal to the B divided by ASH. So this is equal to the B divided by 2 multiplied by CH. So therefore the CH is equal to 588,000 divided by 2 multiplied by 150. So we got CH is equal to 1960 millimeter square. And number 5 is the bifurcation of the quarter between the right hand member and the quarter. So B is equal to B divided by projected area on the PL perpendicular P. So P divided by the 2 multiply A multiply F. So the A equal to P by 2 FE. So A minus substitute P value you substitute 588,000 and divided by 2 multiply F is substitute the 12.5 millimeter and P is a 450 Newton per millimeter square. Therefore the 588,000 divided by 2 multiply 12.5 multiply 450. So you got 524 millimeter. အဲ့ဒီပုံစံကိုကြည့်တဲ့အခါမှာ shear ဖို့ကြောင့်မလို့ဒီအပိုင်းစာတွေကပြတ်ထွက်သွားတယ်။အဲဒီပြတ်ထွက်သွားတဲ့ area တွေက A နဲ့ B နဲ့ရှိနေတယ်။အဲ့ဒီအပါဟာဆိုရင် shear ဖို့တောင်းပါ A ကိုမှ B ကိုမှ ASA နဲ့စားရမယ်။အဲ့တော့ B ညီမချင်း ASA တမ်းမျိုး4 multiply AB အဲ့တော့ AB ဆိုရင် B ကို4တောင်းနဲ့စားမယ်။အဲ့တော့ B တမ်းမိုးဖြစ်တဲ့ 588,000 4နဲ့တောင်းတမ်းမိုးဖြစ်တဲ့150 Newton per millimeter square ကိုစားထည့်တဲ့အခါမှာဆိုရင် AB ဒီ986 millimeter square ကိုရမယ်။ Number 4ကတော့ဗာလဲဆိုရင် the shear of the left hand ဘယ်ဘက်မှာရှိတဲ့ shear နဲ့เนาะဒီအဲ့လိုဘယ်ဘက်မှာ shear ကဘယ်လိုဖြစ်နေလို့ IK နဲ့ LM ဆိုတဲ့เนาะဟိုအကွာအဝေးတွေကိုမှเนาะဖြတ်ပြီးတော့ဖြစ်နေတယ်အဲ့ဒါကြောင့်မလို့เนาะ IK နဲ့ LM ဆိုတဲ့ area တွေကိုဖြတ်ပြီးတော့ shear ဖြစ်နေတယ်အဲ့ဒါ double shear အဲ့ double shear တောင်မှာ P ကိုမှ shear for area ဖြစ်တဲ့ AS နဲ့စားရမယ်အဲ့တော့ P ကို shear for area ဖြစ်တာ AS က C နဲ့ H နဲ့မြောက်မယ် double shear ဖြစ်တဲ့2နဲ့စားမြောက်မယ်အဲ့တော့ P ကို 2CH နဲ့စားခြင်းအပြင်တောင်တွက်လို့ရမယ်အဲ့ဒါဆိုရင် CH ညချင်း 588,000 ကို2 multiply 150နဲ့စားတဲ့အခါမှာဆိုရင်1960 millimeter square ကိုရမှာဖြစ်တယ်အဲနောက်က crushing ဖြစ်သွားတာအဲ့ right ညာဘက်မှာရှိတဲ့ဒီလိုเนาะဒီ member နဲ့ quarter ကြားမှာ crush ဖြစ်သွားတယ်အဲ့ crush ဖြစ်သွားတဲ့ force ဖြစ်တဲ့ P ရတော့စုစုပေါင်းတက်ရောက်တဲ့အားဖြစ်တဲ့ P ကိုမှအဲ့ crushing ကိုခံထားတဲ့ area နဲ့စားရမယ်အဲ့တော့ P ကိုမှเนาะ 2AM နဲ့စားမယ်အဲ့တော့ A ညီများချင်း P ကို 2FP ဖြစ်သွားမယ်အဲ့ဒီခါမှာဆိုရင် P တန်ဖိုးနေရာမှာ 588,000 လို့စားထည့်F နေရာမှာ 12.5 ကိုစားထည့်မယ် P နေရာမှာ 450 စားထည့်ပြီးရှင်းလိုက်တဲ့အခါမှာဆိုရင် A တန်ဖိုးဒီ 52.4 millimeter ကိုရမှာဖြစ်တယ်Then we continue to solve. So the B equal to A, H by A. So this is equal to the C by A. So we got the 980 millimeter square divided by 52.4. You got the 18.7 millimeter. And number 6, the bifurcation of the quarter between left member and quarter. So P equal to the P divided by FH. So H equal to P divided by BF. So 588,000 Newton divided by 450 Newton per millimeter square multiplied 12.5 millimeters. You got a 104.8 millimeter. And from the equation D and F, you can also calculate C equal to CH by A. So 1960 millimeter square divided by 0.458 millimeters, you got 18.75 millimeter. အဲ့ပုံစံကိုဆက်ပြီးတွက်တဲ့အခါမှာ P ညီမျှချင်း AH by A ဆိုရင်ညီမျှချင်းကိုရေးလို့ရမယ်အဲ့ဒါဆိုရင် C by A နဲ့ညီတယ်980 millimeter square ကို52.4 millimeter နဲ့စားတဲ့အခါမှာ 18.8 millimeter ကိုရမယ်အဲ့ဒီ quarter ရဲ့ဘယ်ဘက်နဲ့ member နဲ့ဒီ quarter မှာရှိတဲ့ crushing ကိုတွက်တဲ့
ခါကျတော့ P များရင် P တစ်ပိုင်းFH ဆိုတာနဲ့စားပြီးတွေ့ရမယ်အဲ့တော့ H များရင် P ကိုမှ PF နဲ့စားမယ် 58800ကို 450 ရဲ့ 12.5 ရဲ့မြောက်ထားတာနဲ့စားလိုက်တဲ့ခါမှာဆိုရင် 104.8 mm ကိုရမယ်အဲ့တော့ equation D နဲ့ F ကနေပြီးတော့မှ C များရင် CH/H ကိုတွက်တဲ့ခါမှာဆိုရင် 1960 mm square ကို 104.8 နဲ့စားတဲ့ခါမှာ 18.75 mm ကိုရမှာဖြစ်တယ် And based on those the theory and the calculation, we have to solve the exercise 16 for the BAE404 and the MB334. Question 71. Cantilevers are 8 meter long is supported at the free and by a prof at the same level as the fixed hand. A uniformly distributed load of the 7,000 kilogram per meter is carried around the middle half of the beam together with its central concentric load of the 5,000 kilogram. Determine the load on the prop and the maximum bending moment. And the question 72, an initially straight and the horizontal cantilever or uniform section and the length L in rigid build in the one end and the carries a uniformly distributed load or the intensity W for a distance L by 2 measure from the base in N. Determine the terms of the W, L, E, and I. Question အဲ့ဒီဟာတွေအခြေခံပြီးတော့မှလေ့ကျင့်ခန်း16လုပ်မယ်အဲ့ဒီလေ့ကျင့်ခန်း16က BAE404 နဲ့ MB334 အကျုံးဝင်တယ်အဲ့ပထမပုံစံမှာ cantilever เนาะတစ်ဖက်ချုပ်ထားတဲ့ဘင်းอ่ะဆိုရင်10မီတာရှိတယ်တစ်ဖက်ကချုပ်ထားပြီးတော့တစ်ဖက်ကတော့လွတ်လွတ်လပ်လပ်ဖြစ်နေတယ်အဲ့ဒီမှာဆိုရင်ဒါညီမျက်နှာဖြန့်ဝေလာတဲ့ဝန်က 7,000 kilogram per meter ကိုเนาะဘယ်မှာ2မီတာကနေပြီးတော့ကွာဝေးကနေပြီးတော့ပယ်ဆောင်နေတယ်အဲ့တော့ဝန်တို့ဘယ်လိုပယ်ဆောင်လဲဆိုတော့ပုံမှာဖော်ပြထားတယ်အဲ့ထို့အတူပဲဒီမှာဆို concentrate လောက်ကလည်းပဲ8,000 kilogram ဆိုတဲ့ concentrate လောက်ကလည်းတက်ရောက်နေတယ်အဲ့လိုတက်ရောက်နေတဲ့ခါမှာဆိုရင်အများဆုံးဖြစ်ပေါ်လာတဲ့ bending moment ကိုရှားမှာဖြစ်တယ်question 72ကတော့ဒီလိုဖြောင်းတန်းနေပြီးတော့เนาะဖြောင်းတန်းနေပြီးတော့เนาะဒီရေပြင်ကြီးတိုင်းရှိနေတဲ့တစ်ဖက်ချုပ်เนาะလို့ရမအဲ့ရမကဆိုရင်တော့အလျားရှိတယ်အဲဒါနောက်တစ်ဖက်ကကိုချုပ်ထားပြီးတော့အဲ့ပေါ်မှာဆိုရင်တော့ညီမျှမျှဝန်ကတင်ထားမယ်အဲ့လိုတင်ထားတဲ့ဝန်ရဲ့ကိုသိပြီးချင်းရဆိုရင်တစ်ဖြစ်နေတယ်ဘယ်တော့ထိတင်ထားလဲဆိုရင်ဝန်ကဖြောင်းသွားလဲဆိုရင် air by 2ကိုအထိဖြန့်လာတယ်အဲ့ဒီခါမှာဆိုရင် W တွေ L တွေ E တွေ I တွေကိုရှာရမှာဖြစ်တယ်ဟုတ်The next lesson with the centroid of the area. So for the centroid, we can calculate the center of gravity point H bar and the Y bar. So H bar is equal to integration H dy divided by summation A and Y bar equal to the summation for Y ds divided by summation A. The second moment of area above the A given is it is equal to I is equal to integration y squared dA or the IY equal to the integration A squared dA. So the I is the moment of inertia about the A axis and the Y and IY equal to the moment of inertia about the Y axis. Forces are rectangular with the base B and the height H. So the I is equal to BH power 3 divided by 12, Y bar equal to pi d4 divided by 128. For the parallel axis, so this area is moved to the parallel axis. So in this case, IA is equal to IXY multiply A multiply Y bar the whole square. Now, not who are centroid of the area. Centroid to the area, no. Centroid to the area, no. Center of gravity point ဖြစ်တဲ့ H bar နဲ့ Y bar ကိုတွေ့ရမယ် H bar ဆိုရင် integration H dy ကိုမှ summation A နဲ့စားမယ်Y bar ဆိုရင် summation Y ds ကိုမှ summation A နဲ့စားမယ်နောက်ပြီးတော့ second moment of area about A isကိုနော်မှီပြီးတော့ဖြစ်သွားတဲ့ moment of inertia တွေတွေ့ရမယ်အဲ့တော့ A is ကိုမှီပြီးတော့ဖြစ်သွားတဲ့နော် A is ကိုပဟိုးပြီးတော့ဖြစ်နေတဲ့ moment of inertia ဖြစ်တဲ့ IAC integration Y square D နဲ့ညီတယ်နောက်ပြီးတော့ Y is ကိုနော်ပဟိုးပြီးတော့ဖြစ်တဲ့ moment of inertia IYB integration A square D နဲ့ညီတယ်အဲ့တော့အခြေ B နဲ့အမြင့် H ဖြစ်တဲ့နော်တောင်းမှန်စတုကန်တစ်ခုရဲ့ moment of inertia ISD BH power 3ကိုတွဲနဲ့စားမယ်နောက်ကဆက်ဝိုင်းတစ်ခုအတွက်ဆိုရင်တော့ Y bar ဒီ pi d power 4မှာ128နဲ့စားမယ်အဲ့တော့အဲ့ဒီ area လေးอ่ะဆိုရင်ဒီမူလနေရာကနေပြီးတော့ရွှေ့သွားနေဆိုရင် IASD IHY အပေါင်း AY dash square နဲ့ညှောက်နော်IACC IHY အပေါင်း AY dash square နဲ့ညီတယ်Then we will solve the problem.
So find the moment of inertia of the triangle ABC about A is it and throughout the centroid and the parallel to the base B. So we had to calculate the moment of inertia triangle ABC. In this case, we had to write down the equation IA is equal to IHY plus AY dash square. So the IA is a BD power 3 by 12, IHY the IH dash G, and IAY dash square equal to half BH multiply H power H by 3 the whole square. So therefore, by solving this equation, we got IHG dash equal to BH power 3 divided by 36. Problems have to find the moment of inertia of a semicircle about an axis through the centroid and the parallel to the base. So we can draw the semicircle so that we have to find out the moment of inertia. So IA is equal to IHG plus A multiplied y dash square. So IA is equal to the pi by 128 d power 4 and A is equal to pi by 4 d square and the y dash equal to 2d by 3 pi square. So that by solving this equation we can calculate IHG is equal to pi d power 4 divided by 128 plus a d power 4 by 9 pi. အဲ့တော့ပု္ပ္ပာကိုတွက်မယ်အဲ့ဒီပု္ပ္ပာမှာဆိုရင်ဘို့နော်က ABC ရဲ့ moment of inertia AAC ကိုအမှုနေတဲ့ moment of inertia ကိုတွက်ရမယ်အဲ့ဒီတွက်မှာဆိုရင် IAC ကိုဘယ်လိုတွက်လို့ဆိုရင် IA ဆိုရင်အပေါင်း AY တက်နှစ်ထပ်ဆိုပြီးတော့တွက်လို့ရတယ်အဲ့တော့ IA ကဆိုရင် BD power 3 by 12နဲ့ညီတယ်AY dash square ဆိုတော့ A ကတော့ half BH Y dash ကတော့ H by 3เนาะအဲ့ဒါတွေကိုစားထည့်လိုက်တဲ့အခါမှာဆိုရင် BD power 3 by 12 equal to IHG dash about half VH အမြောက် H by 3 square ဆိုအဲ့တော့ IHG dash ကဘာနဲ့ညီလဲဆိုရင် BD power BH power 3 by 36ကိုရမှာဖြစ်တယ်နောက်တစ်ခုကတော့ဒီစီမီစာကစဝိုင်းချမ်းရဲ့moment of inertia ကိုတွေ့ရမယ်။ moment of inertia ကိုဘယ်လိုတွေ့မလဲဆို IAC မြိုင်း IHG အပေါင်း AY dash square ဆိုပြီးညီမကြီးရေးရမယ်။အဲ့တော့ IAC မှာ pi by 128 d power 4အစားထည့်မယ်။ A ကတော့ area စဝိုင်း area ဖြစ်တဲ့ pi by 4d square y dash ကတော့ 2d by 3 pi square အဲ့ဒါကိုစားထည့်လိုက်တဲ့အခါမှာဆိုရင် IHG pi d power 4 divided by 128 plus d power 4 by 9 pi ဆိုတဲ့ညီမကြီးကိုတန်ဖိုးကိုရမှာဖြစ်တယ်။ Next one is the theory of the simple bending. So consider a bend length L under the section of a pure bending moment M. So in this case, R is a radial curvature of the neutral surface, E is a modulus of elasticity, IN is a scale moment area for the whole cross section above the centroid, and so GB is a longitudinal stress in the filament of the CD at the distance from NA. So in this case, we can find out the simple bending. So radial curvature is from the radial neutral base. When the bend, once a particle is a bend, so we can find out the radial curvature above the neutral axis. So this is a radius is R. E is the modular electricity, and IN is a neutral axis, a scale moment of area, and GB is a longitudinal stress. So all the diagrams we can see this. This is a left side diagram is we can find out there's some bending moment diagram, and right side is the beam, and then you can also see the radial curvature, and also there's a stress diagram. But for those kind of the moment and the bending, so G by Y is equal to E by R, also the S equal to IN A by Y. So this is for the theory of simple bending. Now who said for Popiama, so we move theory ကြောင့်ဖြစ်တယ်။နောက်အဲ့ဒီလိုရက်မတွေကိုအားတက်ရောက်တဲ့အခါမှာရက်မတွေကကွေးသွားတယ်။အဲ့တော့ကွေးသွားတဲ့အခါမှာဆိုရင်ဘယ်လိုတွေဖြစ်လာမလဲဆိုတော့တွေ့ရမယ်။အဲ့ရက်မဆိုရင်အပြား L ရှိတယ်။အဲ့တော့သူ့ကိုကွေးစေတဲ့တက်ရောက်တဲ့ R ဆိုရင်တော့ M ရှိတယ်။အဲ့ဒီခါမှာအဲ့ဘင်းတစ်ခုကကွေးသွားတယ်ဆိုရင်သူကနော်ဗဟိုချက်တစ်ခုကနေပြီးတော့တိုင်းတန်လို့ရတဲ့ဒီအချင်းဝက်ဒီအားဖြစ်တယ်။ပြီးရတော့ movement တော့ modular elasticity လို့ဖြစ်တယ်။အဲ့တော့ IN ကဘာလဲဆိုရင်ဒါ moment inertia ဒုတိယဖြစ်ပေါ်လာတဲ့ moment inertia area ကိုတွေ့ရမယ်။အဲ့တော့အဲ့ဒီ moment inertia area ကို INA လို့ခေါ်တယ်။အဲ့ဒီခါမှာဆိုရင်ဒီလိုရေးပြင်းကြီးနော်တောင်လိုက်တိုင်းတက်ရောက်နေတဲ့နော်ထားအားတွေ GB ဖြစ်နေတယ်။အဲ့ဒီလိုဖြစ်တဲ့ဘင်းတွေရဲ့နော် moment inertia တွေအဲ့ဒီဘင်းတွေရဲ့ပုံတွေဘယ်လိုကွေးသွားတယ်ဆိုတဲ့ပုံတွေ stress တွေပုံတွေကိုပုံမှာဖော်ပြထားမှာ။အဲ့လိုဖော်ပြထားမယ်ဆိုရင် G by Y ကဘာနဲ့ညီလဲဆိုရင် E by R နဲ့ညီတယ် S ကတော့ INA ကို Y dash နဲ့စားတာနဲ့ညီမယ်။
then we can calculate the stress due to the thermal expansion. In this case, the chain length equal to alpha multiplies L multiplies the theta. So this is the equation to calculate for the stress due to the thermal expansion. And then we solve the problem. A straight length of the steel stem pipe, 180 millimeter outside diameter and 7 millimeter thick, connects the basket stop valve with the engine stop valve. If it is fitted at the temperature of 16 degrees centigrade, the stress in the pipe when heated to the 200 degrees centigrade by steam passing through it. No allowance were made for the expansion and the thrust on the stop valve. So in this problem, we calculate the alpha is equal to the expansion coefficient is equal to 12 multiplied 10 power minus 6 per degree centigrade, and the E for modular for electricity for the E is for the C is here 2068 multiplied 10 power 5 Newton per meter square. So outside diameter 180 millimeter, inside diameter 180 minus 2 multiplied 7, you got a 160 millimeter. The original temperature T is at 16 degrees centigrade. The final temperature will be 200 degrees centigrade. Alpha is equal to 12 multiplied 10 power minus 6 per degree centigrade. E is equal to 2066 multiplied 10 power 5. So the firstly we can calculate this as longitudinal strain. So basically longitudinal strain equal to change in the original length, change in length divided by original length. So alpha multiplied L multiplied theta divided by L, so you got the alpha theta. So in this case E is equal to delta by E, so the delta is equal to E multiplies E, small e. So in this case 2068 multiplied 10 power 9 multiplies alpha into theta, so 2068 multiplied 10 power 9 multiplied 12 multiplied 10 power minus 6, you got the 455 multiplied 10 power 6 Newton per millimeter square. Thrust on the stop valve delta is equal to force divided by area. The force is equal to delta multiplied area. So 415 multiplied 10 power 6 multiplied by 4 multiplied 180 square minus 160 square divided by 10 power 6. So you got the 1.7 multiplied 10 power 6 Newton. So the post are my separate no post out from me at all. The Putin Yamulu sheet for Dali Asia, Asia Alpha area, Tida, Napitoluyami, Alpha, the Sanking, Ea Mulashi, and Alia Tida or Putin Chanache. And I'm moving my post out from me. Eddie come as a steel steam pipe. The Diluga, Yenu, they want to bite the Kuasi, but Chong it, the PMC now we change us in 180 millimeter, she below, no 100 millimeter, 2 way. No, I stop our red look, that's entirely. A cars doing a steam by cars doing a pulling such out the single would be must a low needed. Eddie car, a low needed, no, Eddie such out the single sheet steam by go near the single a pool be like it. Be like the car must be in power where I'm less or blow sheet or less run a far woman blow, no, after young as well, shama pity. A pool sank into the alpha, the 12 multiplied 10 power minus 6 by degree centigrade, and let's see the ER 2068 multiplied 10 power 5 in a day. Outside diameter, a PM more see the change the 30 millimeter, she below, at 70 millimeter, she does where a train's diameter, 180 enemy, in a 7 and no like the Kama swing, 166 millimeters will meet down Yama Pity. Now, Mula approaching the such of the centigrade sheet, not so approaching out 200 centigrade sheet. Eddie Kama swing, but I'm a block of chain, no block John Water, she block sheet about this way, so a sheet of the town with the Kama swing, the sheet of the Yama Mula and Sam, a sheet of the Alpha Tida and Yame, Mula a pit swing, and Alpha Tida, and Alpha Tida Yama Pity. Eddie Kama she did down to a dance we know, down after the roadie and down Guna. The time to the EAVUMA to a modular electricity to the EAG and Yaumen, as a 2068 multiplied 10 power 9 no alpha theta and Yaume, or 2068 multiplied 10 power 9 and Yau, 12 multiplied 10 power minus 6, sorry, 455 multiplied 10 power 6 Newton per meter square Yama Pity. As also she that is streamed by a sheet of the to a sheet of the RD view, Favo, like they are a day of the down, a day of the Aoma alienness, ethical Azui. I day of the down area and help me. So down 4.5 multiplied 10 power 6 go yabi, and area is by my 4, and about 10 power 180 square minus 160 square, and I'm 10 power 6 and I say 1/7 multiplied 10 power 6 Newton or Yama Chete.
The next one, the strength of this pressure vessel and rubber joint. So two tests are low by the fluid pressure can be calculated, intensity of pressure multiplied projected area. So in this case, P is the internal fluid pressure and D is the internal diameter of cylinder, as the length of the cylinder, T the thickness of the cylindrical shell. The load tending to change the longitudinal structure is equal to the internal pressure multiplied projected area. So delta L is equal to P multiplied D multiplied L. The area is a 2 multiplied thickness multiplied length, so 2 multiplied D multiplied L. So longitudinal stress is F1 equal to PD by 2D. Then we saw the problem. The ends of the cylindrical pressure vessel of 900 millimeter, internal diameter are the hemispherical and the constructed of the place 20 millimeter thick. Find the stress. So in this case, P equal to 20 into 10 power 5 Newton per meter square. D is equal to 900 millimeter. D is 20 millimeter. So we substitute formula. F is equal to PD by 40. So 20 multiplied 10 power 5 multiplied 100 divided by 4 multiplied 20. So you got the 3.35 multiplied 10 power 7 Newton per meter square. Who said is Shindia Maro Palasui? The PR than can I need it? Pressure vessel to Wally below tanky they were tanky the ones swing like Yari, Ted Kama, IER swing, PR in Yabala, a PR Yabala, the tanky the John Grandma Pete. You know, Susubon, I do, now PR can I de, no Susubon, Payala, the PR Panaji, the swing PIA, no. PI တိတိမှုနဲ့နော်တွေ့ရတော့ PR ခံနေတဲ့ area နဲ့နှစ်ခုမြောက်ပြီးတွေ့ရမှာဖြစ်တယ်။ညီမချင်းကဘယ်လိုယူလို့ရလဲဆိုရင်အဲ့ဒီမှာ P ဆိုတာပါတော့အထဲမှာရှိတဲ့ငွေရည်တွေရဲ့ PR တွေနော် D ရပါလဲဆိုရင်အဲ့ထည့်ထားတဲ့ cylinder ရဲ့အတွင်းစာအချင်း A ရတော့အဲ့ cylinder ရဲ့အလျား P ရတော့အဲ့ cylinder ရဲ့အထူအဲ့ဒါတွေကိုဒါပေါ်ပြထားမယ်။အဲ့ဒီခါမှာဆိုရင်ဒီလိုနော်ဒီအဲ့လို PR ကြောင့်လို့ဖြစ်သွားကြောင်းလေးဝါလေအလျား data အဲကြတော့ဒါအထဲမှာရှိတဲ့ PR ဖြစ်တဲ့ P ရဲ့နောက်ပြီးတော့ area ဖြစ်တဲ့ D နဲ့ L နဲ့ကိုမြှောက်ကြရဲအဲ့ဒီသုံးခုမြှောက်ရမယ်။ area ကြတော့2ရဲ့အထူရဲ့နော် thickness ဖြစ်တဲ့ thickness ရဲ့နောက်ပြီးသူ့ရဲ့အရှည်ရဲ့မြှောက်မယ် 2D ရဲ့ L မြှောက်မယ်။အဲ့တော့အဲ့ဒီခါမှာတက်ရောက်တဲ့ဓာတ်အားရှိတဲ့ L1 ကတော့ PD ကိုမှ 2D နဲ့စားမယ်။အဲ့ဒါကိုအခြေခံကြီးပု္ပ္ပစာတွေ့မယ်။အဲဒီပု္ပ္ပစာမှာဆိုရင် cylindrical စာ cylinder ပုံရှိတယ်နော်။ PR ခံတဲ့ဒီ cylinder ထဲမှာဆိုရင်အဲ့ဒါဆိုရင်အတွင်း diameter ဒါရှိနေတယ်။နောက်ပြီးအထူကတော့20 mm အထူဖြစ်တယ်။အဲ့တော့ stress ကိုရှာရမယ်။အဲ့မှာ PR 20 multiplied 10 power 5လို့ပေးထားတယ်။အဲ့ဒါဆိုရင်ညီမချင်းအစားထည့်လိုက်တဲ့ SC များချင်း PD ကို40နဲ့စားမယ်။အဲ့ဒါကမှ20 multiplied 10 power 5အဲ့တော့100နဲ့မြှောက်မယ်ပြီးတော့မှ4 multiplied 20နဲ့စားတဲ့အခါမှာဆိုရင်3.35 multiplied 10 power 7 Newton per meter square ကိုရမှာဖြစ်တယ်။ We saw that the rubber joint. So rubber joints are present in the diagram. So when the force are acting on the rubber joint, so the total load on the shear rubber equal to area multiplied by shear strength. So this is equal to A multiplied M multiplied Fs. And the percentage stress or the efficiency of rubber equal to total load to the shear rubber divided by total load to TR the solid. So percentage strength or the efficiency of rubber equal to AN Fs divided by PT FT multiplied by 100%. And percentage strength or the efficiency of the drain plate equal to P minus D divided by B multiplied by 100. And then we saw the problem in the rubber left joint of the plates 15 millimeter thick. The rubbers are 21 millimeter diameter and the pitch is at 16 millimeter. The shearing strength of the rubber material is at 345 meganewton per meter square and the tensile strength of the plate is at 420 meganewton per meter square. And find the percentage efficiency of the joint compared with the rubber plate. အဲ့တော့အခုတို့ဆက်ရှင်းမှာဆိုရင် rubber joint တွေရှင်းမယ် rubber joint တွေဆိုရင်ဒီလို rubber တွေချလာတဲ့ဒီလိုနော်ဆိုးနဲ့ရိုက်ထားတဲ့ဒီ rubber joint တွေအဲ့ပုံမှာပေါ်ပြထားတယ်အဲ့တော့အဲ့ rubber joint ကိုတစ်ဖက်တစ်ချက်ကနေပြီးတော့ဆွဲလိုက်တဲ့ခါမှာဆိုအဲ့ rubber joint ကဒီပုတ်တိုက်တဲ့ဓာတ်အားကိုခံရတယ်အဲ့ shear stress ကိုခံရတယ်အဲ့တော့စုစုပေါင်းအဲ့ shear stress ကဘာနဲ့ညီလဲဆိုရင် area ရဲ့ shear stress နဲ့နှစ်ခုမြောက်တာလည်းညီတယ် A ရဲ့ N ရဲ့ Fs ရဲ့မြောက်တာလည်းညီမယ်အဲ့ဒီမှာ Fs က shear stress area ကတော့တစ်ခုရဲ့ rubber တစ်ခုစီရဲ့area ပြီးတော့ N ကတော့အဲ့ rubber အရေးအတွက်
အဲ့ဒီခါမှာဆိုရင် percentage strength တို့မဟုတ် efficiency of rabbit ကတော့ဘယ်လိုတွက်လို့ရလဲ shear ဟို rabbit ပုံမှာစုပေါင်းတက်ရောက်လိုက်တဲ့ပုံအားကိုမှအဲ့ဒီနော်ဒီ solid ပုံမှာစုပေါင်းနော်တက်ရောက်တဲ့ပုံအားနဲ့စားပြီးတွေ့ရမယ်အဲ့ percentage efficiency of rabbit ကျတော့ AN နဲ့ FS ကိုမှ PDF နဲ့စားပြီးတော့100နဲ့မြောက်မယ် A ကတော့ rabbit တစ်ခုရဲ့ area N က rabbit အရေးအတွက် FX ကတော့ shear force P ကတော့တက်ရောက်တဲ့ R T ကတော့အထူး FD ကတော့ဆို tensile strength percentage strength of the efficiency of drill blade ကျတော့ P minus D divided by P multiplied by 100လို့တွက်လို့ရမယ်အဲ့ဒီခါမှာဆိုရင်တော့ output စာမှာတွက်မယ်အဲ့တော့ rabbit နှစ်ခုကိုရိုက်ထားတာနှစ်ထပ်ရိုက်ထားတဲ့ဒီ left joint ရှိတယ်အထူးက15 mm ရှိတယ်rabbit တရားဆိုရင်တော့21 mm diameter ရှိပြီးတော့အဲ့တစ်ခုနဲ့တစ်ခုအကွာအဝေးစီ60 mm ရှိတယ်အဲ့တော့ shearing strength of the rabbit ကတော့4345 meganewton per meter square ရှိနေတယ်tensile strength ကတော့420 meganewton per meter square ဖြစ်နေတယ်အဲ့တော့အဲ့ joint ရဲ့ percentage efficiency ကိုတွက်မှာဖြစ်တယ်And we solve the problem. So in this case, we draw the diagram here and the two rabbit per page. So in this case, T is to the 15 millimeter, D is the 25 millimeter, P equal to 60 millimeter, Fs is the 245 meganewton per meter square. So we have to calculate the efficiency of the rabbit and the efficiency of the drift blade. So firstly, we calculate the percentage efficiency of the rabbit. So ANF1 divided by PDFD multiplied by 100. So pi by 4 into 21 square multiplied by 2 multiplied by 345 meganewton per meter square divided by 60 millimeter multiplied by 15 millimeter multiplied by 420 meganewton per meter square multiplied by 100. So we got the 63%. Percentage efficiency of the drill blade equal to P minus D divided by P multiplied by 100. So that we got 60 minus 25 divided by 60 multiplied by 100. So you got a 65%. အဲ့တော့ပုံမှာဆွဲပြထားတယ်အဲ့တော့ rabbit တခုက rabbit ကိုနှစ်တန်းတောင်းရိုက်ထားတဲ့ပုံရှိနေတယ်အဲ့ဒါမှာအထူးက15 mm ရှိတယ်တခုရဲ့ diameter ဆိုရင်25 mm ရှိတယ်တခုအကွာအဝေးဆိုရင်တော့60 mm ရှိပြီးတော့ shearing force က FS 245 meganewton per meter square ဖြစ်နေတယ်အဲ့တော့အဲဒီ rabbit ရဲ့ efficiency နဲ့ drill blade ရဲ့ efficiency တွေ့ရမယ် rabbit ရဲ့ efficiency လို့ ANFS ကိုမှ PDFD နဲ့စားမယ်ပြီးတော့တရားနဲ့မြောက်မယ်အဲ့တော့ pi by 4ရဲ့21 square အဲ့ဒါကိုမှ2ရဲ့345ရဲ့မြောက်တာကိုမှ60ရဲ့15ရဲ့420ရဲ့နဲ့စားလိုက်ပဲပြီးတော့တရားနဲ့မြောက်တဲ့100နဲ့မြောက်တဲ့အခါမှာဆို63%ရမယ်အဲ့ drill blade ရဲ့ percentage efficiency ကိုတော့ P minus D divided by P multiply 100ဆိုတဲ့ညီမျှခြင်းနဲ့တွက်မယ်အဲ့တော့60 minus 25 divided by 60 multiply 100ဆိုရင်65%ကိုရမှာဖြစ်တယ်